Azul fell-awen, azul fell-akent. Ssarameɣ tgerrzem merra. Anṣuf yes-wen ɣer yiniẓri n wass-a, tedwilt n wass-a, anda ara d-nexdem tasleḍt. Anda ara d-nesleḍ tafyirt, ttruḥun-d ɣer taddart-nsen. Ad d-nebdu ihi s wawal amenzu, ttruḥun-d. Ttruḥun d amyag, yefti ɣer wurmir ussid, ɣer wudem nutni. Nesɛa na i d-yezgan di taggara n wawal ttruḥun, d amatar udmawan, d asilaw, neɣ d asentel, neɣ d amigaw. Nesɛa ttruḥu, d afeggag n umyag ttruḥun, d aseɣru umyig. Nesɛa dda, d tazelɣa n tnila, acku teqqen srid ɣer umyag. Syin akkin ad nɛeddi ɣer wawal ɣer, d tanzeɣt. Awal taddart, taddart d isem unti asuf, deg waddad ilelli, tawuri-ines d asemmad s tenzeɣt, acku yusa-d deffir n tenzeɣt ɣer. Syin akkin amqim awṣil asen, i yellan yurez ɣer taddart, d amqim awṣil, tawuri-ines d asemmad n yisem. Acku lukan ad neɛreḍ ad nbeddel awal nsen s yisem neɣ s wawal nniḍen, ad d-nini ttruḥun-d ɣer taddart nsen, ad d-nini taddart n flan, taddart n flan. Flan d awal yusa-d deffir n tenzeɣt na, ayen akk i d-yettasen deffir n tenzeɣt na, d asemmad n yisem. Ɣer da newweḍ-d ɣer taggara n yiniẓri n wass-a. Ssarameɣ tegzim-d akken iwata, ur tettut ara ad tezzuzrem akk d yimeddukal-nwen i wakken ad gzun ula d nutni. Win yeḥwaǧen kra usteqsi neɣ ur yefhim ara neɣ ur yegzi ara kra n tɣawsa, ad yi-d-yazen ɣer yisebtar-iw ama di Facebook neɣ di Instagram, ad tent-id-tafem di taggara n yiniẓri. Sya ɣer yiniẓri i d-iteddun, ssarameɣ-awen tazmert, tumert d wayen akk yelhan di tudert.